Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ti headline maze lekédde Mog bagi AA party ye Miyaú hoóde Fattorkillar hospital yíanor de asé hóngora forer en hoiyóre Mongdo decóitta Rohingya ókkol 25 zonottú bóle 200 lak tiañ tuillí. Ajib kotá. Ar boro hor gom hotá bein dóre. Mog bagi AA party ye Miyaú hoóde Fattorkillar hospital ore de asé, ar moto de asé moramot gora forer, banda forer en hoiyóre Mongdor decóitta Rohingya 25 zonottú bóle 200 lak tiañ tuillí, loiyé en hoór. Nizottú lekédde tarík óilde January 20 tarík 2026. Yáni nizottú lekédde military hókumote de asé bum mariyóre de asé báñgi félai diyé Arkanor Fattorkillar hospital. Yíanore de asé ar bar banda forer en hoiyóre Mongdor hárir Rohingyar ziín de asé halisar guda tuda goré de, halisar guda goré de. Ítarattú de asé, ítara 25 zonottú, ítara 25 zonore mitinor maze mataiyóre de asé Mog bagi AA party ye tiañ 200 lak tiañ tuillé buli zana giyé en hoór. Yáni nizottú lekédde aijja Januarir 20 taríkor din beinna 10 baze de tunor maze Mongdor uttore Cuiza, Paunza, Lapuza, Trampuru, Caulaka, Habifara, Taraufara, iínor maze, ziín nam dóijje fara iínor maze riya, iínor decóitta Rohingya ókkol ziín de asé guda goré de uá, company ókkol asé halisar guda ókkol, mane hassaba goré de endilla Rohingya riba. Te endilla de asé malik girós ókkolore, Lapugong hoóde, Lapugongor de asé, Kete Isaka hoóde, íbar maze bóle mataiyé. Ziba Nakaka 10 nomboror gáñthi íbar maze de bóle mitinor maze mataiyé. Mataiyóre Rohingya ziín de asé, guda ola iín eriya company ókkol. Halisar gudar girós óit fare mor kiyale, ítara 25 zonore, farar Aucuremu, ar de asé, ziín de asé, mosjid berar komiti ókkol asé, iín eriya, ítara uddú bekkúnore mataiyóre, ere tuillé, mitinor maze tuillé en hoódde. Yáni nizottú lekédde, e mitin íbar maze Mog bagi de asé, Fattorkillar diyan de asé, pisu sín asé. Fattorkillar diyan de asé, decóitta ókkolor de asé, General Hospital ot diri. Pisu sín ji óile, decóitta ókkolor General Hospital. Yíanore de asé, ar bar bandíbolla buli hoiyóre, beca beci tiañ ókkol de asé, musolmanottú de asé, diya foribó, tuáñrattú modot gora foribó, en hoiyóre hoiyé bóle, foila cúrur maze. Ó hospital mane abar bandíbolla buli, ere moramot goríbolla buli, tuáñra Rohingya musolman ókkolottú beca beci modot ókkol gora foribó, en hoiyóre hoiyóre baade bóle 5 lak óite 10 lak foijjonto ezonottú ezon onzon tiañ de asé modot gora foribó. Kore, kemen gori hoi dibo. 5 lak óite 10 lak foijjonto tuáñrattú tiañ modot gora foribó. Ar Rohingya ókkol ziín de asé, Longan Sing hoóde ziín, halisar guda ola, 25 zonottú bóle, 200 lak tiañ de asé, tuillé buliyóre, sóiyi hóbor mozin de asé zana giyé, midiyare zana giyé hoóde. Zane? Ar de asé rastagát, ar de endilla budunga ókkol, endilla oinno oinno de asé, ful wagaira de asé, hóngora forok, sággora forok. Iíno goríbolla hoóde Rohingya ókkolore, Rohingya ókkolore, Rohingya dibe gora bade. Buzón né? Rasta banda forok, halisar guda banda forok, ful báñgi de banda forok, rastagát sággora forok, iíno hoóde, óde Rohingyattú gora fore de. Buzón né? Rohingyattú iíno Rohingyattú mana gora fore de, moderiya. Tóile ar de asé ere tiañ foicá diya fore, zedún tiañ foicá diya fore, iíno hoóde, óde Rohingyattú diya fore de. Buzón né? Te endilla zaga bo zaga, buzón né? Endilla zaga bo zaga, dóilla bodilla ham ókkol ziín gora fore, híin bekkún hoóde, e Rohingya diyore gora bade. Tiañ diya buli Rohingyattú diya fore, sággora buli Rohingyattú gora fore, rastagát banda buli híin Rohingyattú gora fore, híin bekkún hoóde Rohingyattú gora fore, Rohingya diyore gora bade. Macor maze bóle tin bar óite sair bar foijjonto sanda diya fore. Ek macor maze tin bar óite sair bar foijjonto tiañ diya fore. Buzón né? Mog bagire. Yar nice tuli gedde, hoódde yián to hoddinor bútore, mace Mog bagire hoódde beca beci thiañ ókkol hoódde e Mog bagiye tuille. Ene lak kuthi thiañ de asé, thiañ ókkol tuille Mog bagiye, yián to hoddinor bútore, macor bútore buijjó né, Mog bagiye tuille hoódde. Tóile Rohingya ókkole bóle iín duk bordac gorí no fariyóre, Mongdo hárittu Rohingyare ziín de asé, endilla halisar gudar girós ókkol, endilla don de asé, haska bara manúic ókkol, beca beci Bangladecor kule dáiye goi. Cuiza hoódde, Cuiza ttu bóle Rocid hoódde, íba de íbar fua. Cóorot turiya. Ítara yó de asé, cóoror, iye koum táito diriya Rohingya. Ítara yó de asé, dáiyore Bangladecor maze fara giyé goi. Endilla beca beci Rohingya ókkol duk ín bordac gorí no fari, Bangladecor kule dái zargoi buliyóre zana giyé midiyar torfóttu hoódde. Dónniya, hotá yián yar age hoilam. Mog bagi ókkole e dhahottú de asé, tará militari, Mog bagi militari goríbolla bóli beca beci tong gorér maiyafuain edde morotfuain. Ar de asé, goli no faille de asé, no golile de asé, thiañ diya foribó. E dhahottú iín bordac gorí no fari manúic ókkol dárgoi. Ar dhahottú zeduggún sanda diya forok, hangara forok, iín bekkún Rohingya di gora fore. Macor maze zodi tin sair bonto thiañ diya fore, 5 lak óite 4 lak foijjonto, 5 lak óite 10 lak foijjonto, manúic iínor e dhahottú hamani nái. Hamani no táile diya fore hoódde. Buzó né? Zintu aníba anógoi. Hamani no táile, e dhahottú hamani nái. Ar dhahottú endilla sanda diya foille, endilla ham gora foille, Rohingya ttu keéngorí tákibo? Rohingya ókkol dárgoi yián hoódde, hotá buzó né? Eçé zennúa Cormá sógor diyóre bura dehóra. Íbar nam óilde U Aung Thu. Íbar video clip ekkán aññí uttú onorare torjoma gorí di. Íbar zeduggún hotá aññí lot faiyí, íba uggúa dhoóñr elómdar hísabe, dhoóñr uggúa siyasotor maáir hísabe, becibák hotá aññí sóiyi lot faiyí. Kiyólla íba elómdar manúic hísabe, siyasotore buzé hísabe, íba zeduggún hotá hoó, ín lojikali hotá hoó de, kanuni hotá hoó de. Buzón né? Étolla íbar hotá de asé aññí bicí sóiyi lot faiyí, buzón né? Toi U Aung Thu, ICJ r mamala yiánor mutallek ki hoór sai. Uottú gom zin hoóde headline or maze lekédde, ICJ r mamala yiánor maze Borma hoçonor maze decóitta ókkolor, Bormar decóitta ókkolor de asé siyasotor paaror héçattú beci dhoóñr ekkán jit óibo, en hoiyóre upde piñacing U Aung Thu hoódde íbaye de asé fáisala loiyé en hoódde. Gom zin hotá báindora ar bára hoór. ICJ court or maze zennán Rohingyar genocide or mamala soler, Gambia ye usong gorí, yiánor maze Borma military hókumot hoçonor maze Borma decor decóitta ókkolor ekkán dhoóñr ekkán jit óibo siyasotor paaror maze en hoiyóre upde piñacing U Aung Thu hoódde íbaye fáisala goijjé en hoódde. Zehetu lekédde Januarir 20 tarík 2021 so. APB saiya thaiyum ICJ maze ziyán Gambia de military hókumot de asé mamala soler. Yiánor maze de asé military hókumot hoçibo de yián 90 yagainung, mani 90%, cótkora 90% military hókumot de asé hoçibo de yián teicá. Hámaká. Hotá buijjó né? ICJ maze zennán mamala soler, Gambia de military hókumot loi, yiánor maze military hókumotor héçattú hoçibo de yián de asé 90% teicá, hámaká. Baade Bormar decóitta ókkol, mani Bormar decóitta ókkololla buliyóre ekkán siyasotor paaror maze de asé ekkán beci dhoóñr ekkán jit óibo. Ar de asé decóitta ókkolor ziín de asé hálot ókkol asé, iín ó de asé bodoli zaibo goi military hókumot hoçile, en hoiyóre upde piñacing U Aung Thu hoódde íbaye tumsek goijjé, en hoódde íbaye fáisala goijjé en hoódde. Nizottú aró hoódde hondilla, hoóde nizor decóitta ókkolore e military hókumote de hoóde uottú bumbari gorér, bum ókkol marer, sang sang manúic ókkol mari féler, maiyafuaindóre lynching gorér. Buzó né? Endilla gorédde héçe, Nenga Dagar de asé, yumor maze honó dinó military hókumot de asé ziti no faribó. Buzó né? Ar de asé duniyair maze endilla hórkot oinno honó decór military de asé no goré. Buzó né? En hoiyóre íbaye de asé clear gorí hoódde. Hoódde nizor decór maze Bom mari de asé, sangsa mari mari féler, maiyafuainore medicine gorér, endilla gorí zulum gorédde. Yián de asé, endilla edún zulum gorí baade yó, ei military hókumot de asé, honódino ei kes yiánor maze ziti no faribó. Ar tar baade duniyar maze hoódde endilla hórkot ar honó decór military no goré. Genocide ki aró yar age hán motto goijjé de nai Rohingyar age? Ére endilla gorí no goré hoódde. Hotá buzón né? Rohingyare de genocide goijjé, yar baade yó tarár koumore military hókumot de asé, dehór fottí din bumbari gorí gorí sang sang manúic ókkol mari féler. Maiyafuain zaré lotté taré gura cóñra bura no sar, medicine gorédde. Ei zalem military ini. Buzón né? Etolla hoódde military hókumot de asé, honódino ziti zai no faribó. Yar de asé, duniyar maze honó decór military ókkole endilla ganda hórkot goijjé de nai, yián hoódde. Tóile ei mamela yián de asé, hoçile yó decóitta ókkolottu de asé muk cóñço gorá no foribó. Decóitta ókkolottu muk cóñço gorá no foribó, hoçile yó kella. Iín honó hosúri honó military hoçile hoódde, military hoçile honó decóitta ókkolottu sinta gorá no forer, muk cóñço gorá no forer. Kella, iín ziyán kes óiye, yián decóitta ókkolla óiye de no, hosúri ziín goijjé, iín decóitta goijjé de no. Kes óiye de military lla, hosúri goijjé de military ye. Tóile hoçile military hoçibó de, sáza óile military uore óibo de, en hoódde, iín decóitta ókkolottu honó sinta gorá no forer. En hoiyóre, íba hoiyé, en hoódde, hotá buijjó né? Te aró nizottú hoódde, yiánor maze zodi military party íba zodi zitedde óile, añáráre hoódde nengan denga thaiyé, kessú gorí no fare, en hoiyóre, muúmikká aró zulum beci gorí fare. Hétolla military hókumot honódino ziti zai no faribó, en hoódde. Edún hosúri gorí baade yó military hókumot ziti zai no faribó, en hoódde. Buzón né? Toi yiánor maze honó añárattú perecani ówa no forer, en hoódde riya. Military hókumot honódino ziti zai no faribó, en hoitó sadde. Jazakumullah khair, assalamu alaikum.